Ñepyrũ verãva ya, ñepyrũ verã la fiesta. Og̃uahẽ la pan, espera, og̃uahẽ la pan. Ya, ya, ya voy ya, asado. Ya. Esa es la fiesta. Eh, oh, ah, gentileza. Fan, fan de Asunción. Primer fan. Aboru. Vaya va. Guarani. A mí, se le mea. A mí, yo que también, Panadería Noelia de San Antonio Asunción. Ciudad San Antonio. Pescadería Noelia, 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 no, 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 Pescadería Noelia, déjame, viene la la boluda. Esa es la bronca, ahí la bronca. Ahí está esa bronca. Ya ve. Ahí está, mira. Ya se le mira, hombre. Noelia Paredes. Se le mira, ah. ¿Para qué se lleva todo? Emondeu, emondeu, emondeu. 200 vino digo, van allá mil. Cumpleañero. Ahí. Acá, ahí me espera, ahí me espera. Ahí cumpleañero, ahí ya. Vamos a meter 25, va a ser 29. 35, allá. Va a llevar algo, venga. Ahí hay que cambiar la... 2000 personas, 2000 personas. Ve foto. Ya llegó, mira, mira. Mira, foto. Pescadería Noelia. De San Antonio, Asun, pescadería Noelia, ahí te Teta, uy, ¿dónde? Ahí te ¿Cuál es hijo más de tirazo? Pero ¿para dónde tira? Ah. Cerveza, ahí te. Guay, guay, se lleva. 3200 personas, gracias. 3200 personas, se paga un agente más, vos. ¿Ya? Luz prendido. Ey, gato, ya voy, ya voy. Ya, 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 ya voy pa mira. Ya voy pa mí, dale, Peter. Dale, Peter. Ya voy yo. De esta boca puta la mono. Boca puta, parece un sueño. Ay, ya, ya. Ui, ui, sa, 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 ui, sa, no, sa, sa, ay, ya, ya, no, pa, teta, hola, sa. Ya voy pa, no, ya. Teta, uy, ahí, ¿dónde? Qué suerte. Apenas ve galleta, coquito, va, cerveza, todo pupú. Oh, ¿qué la cerveza? Qué bárbaro, o sea. Venga, toma, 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 entender. Pescadería San Antonio. O pupú la cerveza. Allá, pescadería de Noelia. De la ciudad de San Antonio. Se va, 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 De la ciudad de San Antonio. Pescadería Noelia. Ahí está, la cerveza. Usa, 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 ahí. Teta. Uy, ¿dónde? Ojalá. Y. Vete y bodega completo, no lo olvides. Las cosas. Vaya, ya, vaya, ya voy, vaya, vaya, ya. Parrilla, ay no, vaya, vaya, pues. Gracias al amigo Alan. Adam, Adam. Cumpleañero, eh. Hombre, oiga, me Asunción, oye. A otro lado Asunción, usted. 300 kilómetros. Tú sabes, ahí la bronca. Ahí te. La so, oh, guarda regalo. Pescadería Noelia. O, o, página Facebook, me. Sí, tiene. Pepe y ya roba muy bien ahí. Y enlace muy bien, pese hizo. Tú sabes, ahí la bronca, gente. De esta gente, gente. Gente, las dos. Gente, ay, depende, mau. Depende, mau. Oh, mi, totalmente gratis. Totalmente gratis. Oh, ya voy a llegar, ya voy a llegar. Ya voy a llegar. Pescadería Noelia, pescadería de Noelia. Ay, te vine, ¿sabes? Te parece un sueño. Y nande por acá, nande por acá, y por pescadería Noelia. Equivocado. Ahí vivo. Ahí me termina. De 4000 personas, o sea. 4000, ahí ya. Electroson. Electroson.